Литературӑна, поэзие кӑмӑллакансем Шупашкар хулине юратнине сӑвӑ йӗркисем урлӑ пӗлтереҫҫӗ. Тӗп хулана халалланӑ сӑвӑсене пӗр кӗнекене пӗрлештернӗ. Ӑна Атӑл хӗрринче пахаларӗҫ. Юратнӑ хуламӑра ҫуралнӑ кун ячӗпе саламласа Чӑваш Ен писательсен союзӗ хӑйне евӗрлӗ парне хатӗрленӗ. «Признаюсь в любви к Чебоксарам» кӗнекене кӗҫех кашниех алла тытса пахалама пултарӗ. Ӑна пухса хатӗрлекенӗ Светлана Гордеева. Кӗнеке 25 автор хайлавне пӗрлештерет. Атӑл хӗрринче иртекен литература вулавне хутшӑнакансем унпа ҫывӑхрах паллашма ӗлкӗрчӗҫ. Шурӑ Шупашкар сӑвӑсем ҫырма ҫеҫ мар, ахаль ҫынсене те сӑвӑсем вулама хистет. Атӑл хӗрринче вара уйрӑмах шухӑш вылявне ирӗке яма пулать. Ҫавӑнпа та ҫак уява поэтсем ҫеҫ мар, поэзие чунтан юратакансем те, шкул ачисем те хутшӑнма пултарчӗҫ. Эпир пӗчӗк ачасем садика ҫӳретпӗр, чӑвашла та вырӑсла калаҫма пӗлетпӗр. Ку кӗнеке ӗнтӗ пуласлӑхӗ пысӑк тесе шутлатӑп, мӗншӗн тесен ҫак вариантпа кӑна ҫырлахмастпӑр. Хула администрацийӗ пулӑшатпӑр терӗ, ҫавӑнпа кӑна ӗнтӗ хамӑрӑн хальхи вӑхӑтра пирӗнпе пӗрле ҫук авторсен, поэтсен сӑввисене те кӗртетпӗр. Тепӗр кӗнеке пулать, хытӑ хуплашкаллӑ, тӗслӗ сӑнӳкерчӗксемпе пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулать. Литература вулавӗ кашнинех хавхалантарчӗ. Кашни хутшӑнакан хуламӑр пирки ҫырнӑ сӑвӑсене итлесе кӑмӑл-туйӑмне ҫӗклеме пултарчӗ.